Vawleicung khuaza ramkip in CCN channel a kan lengmi Chinmi dawtmi nu le pa u le nau hna CCN channel min in nan kut kan i tlaih hna. Bawi Khrih mi nan dam cio hna lai ti zumhnak kan ngei. Atu zong CCN nih thawng kan rak thanh ṭhan cang lai. Michelle Thang CBC biakinn thar cawknak le luhnak an tuah. Iowa State i ummi Michelle Thang CBC nih biakinn an cawk i biakinn luhnak cu September niriat ah an tuah. USA ah hin Chin Khrihfabu zakhat leng hrawng kan um. Cu lakah biakinn a caw khomi paruknak an si. Biakinn luhnak ah Kawlram lei in Chin Baptist Convention ah Chairman a ṭuan liomi Rev. M. Thawng Kam le a nupi Pi Tin Hnem zong nih an telpi ve hna. Cun Chin Baptist Church USA in Executive Minister Rev. Dr. C. Duh Kam le CBC USA President Rev. Ngun Awi hna nih an telpi hna tiah Iowa CCN thawngla sinin thawng kan theih. Apple thil zuarnak Kawlram ah an on cang lai. American IT lei fimthiamnak minthang Apple company nih chuahmi thilri iOS, iMac, iPad le iPhone pawl cu Kawlram Jackson Mall ah kaphnih hnatlaknak ngei in thilri an zuar cang lai tiah thawng theih a si. Kawlram chungah Apple chuahmi thilri pawl zuartu dingah nawl a ngeimi cu M-Drive company an si lai i a hmasabik ah iMac computer pawl zuar hmasabik lai tiah theih a si. M-Drive company ah lutlai a simi Myat Thu nih a chimnak ah iPad le iPhone pawl zong zuar chih kan duh ko nain a hmaan ning tein ka chim ahcun kan ram network sining aa pe rih lo caah kan zuar khawh rih lonak hi a si nain Oredo le Telenor nih kan ram an luh hnu cun a rauh hlan ah iPad le iPhone zong kan zuar khawh ko lai tiah a chim. Cun Apple nih kan ram mipi tangka hmuh ning zong hi a tuak chih peng tikah Apple thilri hi mipi nih kan hman khawh lo ding hi a theih caah iMac lawng hi zuarnak nawl pek kan si tiah a chim chap. M-Drive lutlai Myat nih a chim chapmi cu kan ram ah Apple thilri cu chim lo HTC hmanh hi mi tam deuh nih cun hman kan har deuh rih tikah Taluk ser Huawei le ZTE fang hi kan i za rih ko tiah a hmuh ning a chim chap nain Oredo le Telenor nih a rauh hlan ah kan ram network vialte a remh dih lai i Apple thilri pawl zong hman khawh a si, a si zau cang lai tiah a chimmi text-based chirhchan in thawng kan theih. KNU le Kawl ralkap an i kap ṭhan. Karen ram Hlaingbua khua ah umhmun khurmi KNU ralkap le Kawl ralkap cu umhmun kongkau ah i theihthiam lonak a um ruangah an i kap ṭhan tiah thawng kan theih. Hlaingbua khua ah umhmun a khurmi KNU ralkap pawl umnak ah thawngpang zeihmanh thanh loin Kawl ralkap an luh ruangah KNU ralkap nih an kah hna i pakhat a thi i a dang hma a pumi an tam len. Mah Hlaingbua khua um KNU ralkap uktu Saw Zaw Ru nih a chimnak ahcun atu bantuk kan i kah hi kan duh lo tuk. KNU le Kawl cozah karlak teinak le pakhat le pakhat i zumhnak ding kan i zuam cuahmah lio a si i a tanglei kan ralkap pawl karlak ah buainak nih hin hmailei kan lamkal ding pawl hi pakhat le pakhat i theihthiamnak um hram seh tiah a chim. KNU le Kawl ralkap lawng si loin Kawl ralkap kuttang ah a ummi BGF pawl he Karen ram Papung khua ah i kahnak a um len cang tiah KIC cherhchan in thawng kan theih. KIA le Kawl ralkap biatak tein an i kap ṭhan. Kachin ram Bamaw khua le Pawata khua hrawng ah a ummi KIA ralkap pawl cu Kawl ralkap nih hnatlaknak zeihmanh ngei loin an umkal ruangah i kahnak a chuak ṭhan tiah thawng kan theih. Kawl ralkap le KIA tonbiaruahnak ngeih lio ah kaphnih hnatlaknak tel loin duhnak hmunhma paoh ah kal lo kal duh zongah thawng i thanh hmasa lengmang ding tiah min an thut nain an zulh lo ruangah i kah ṭhannak hi a chuak ṭhan tiah KIA lei nih an chim. KIA le Kawl ralkap i kahnak ah Kawl ralkap bawmhu reng pakhat a thi i a thimi pa hmanthlak cu Kawl miphun Facebook ah a phunphun in hmanthlak tar le biaṭhal lo pawl ṭial len a si tikah Kawl le Kachin miphun karlak ah fak tuk in huatnak a chuak ding a si tiah KIO biachimnak nawlngeitu El Nang nih a chim. Mah a thimi Kawl ralkap pa cu Kawlram chaklei ralkap bawi pakhat nih phone a ka chawnh i kan vuinak hmunhma zong ṭha tein kan chimh hnu ah a ruak zong an lak ṭhan. KIA ralkap nih hrem le a phunphun a pum cungah zoh dawh lo ngai in an tuah tiah Kawl social media pawl nih thawng an zamhmi hi a hmaan lo tiah El Nang nih a chim chap. Kawl ralkap uktu bawizik Bochohmuji Min Aung Hlaing nih tlangcung ralṭhia pawl hi an ci hmih dih ding. KIA he ral kan i tukmi kan ralkap tamtuk a thimi khuaram umtuning kan theih lo ruangah a si bik tiah a chimmi bia media kip thawngpang a len lio ah Hi bantuk in kahnak a um hi Kawlram daihnak kongka ah zumh lo ngai tiah KNG cherhchan in thawng kan theih. October thla in Chin cacawnnak an onh cang men lai. Hmaithla October in Chinram sianghramrun ah Chin holh pawl cawnter dawh a si tiah Chinland Garden nih a ṭial. Chin Association for Christian Communication CACC nih a chim tiah The Chinland Post nih thawng a thanh. October thla in Laica cawn hramthawk a si lai a ti tiah a thanh. Tangkhat le tanghnih cawn limni textbook cu aa lim cang tiah CACC nih a chim. Atu tiang ah acozah nih Tidim peng ah Kauhau caholh, Falam peng ah Laizo caholh, Hakha le Thantlang ah Lai holh le Matupi peng ah Matu caholh, Kanpalet le Mindat peng ah Cho caholh, Palawa peng ah Khumi caholh cawn kho ding in hna a tlakpi cang hna tiah Chinland Garden cherhchan in thawng kan theih. Syria nih chemical hriamnam pawl UN kut ah a ap lai. American ramleng vuanci John Kerry le Russia ramleng vuanci Sergei Lavrov cu Geneva ah nithum chung Syria chemical hriamnam kong i ceihnak an ngeih hnu ah biafiang an chuahpi tiah thawng kan theih. Mah an ceihmi pawl hi Russia cozah nih chuahmi pawl a si i American nih ka tuk lai timi kongkau ah Russia a lungtlin lo ruangah Russia nih Syria chemical hriamnam vialte cu UN kut ah ap siseh law tiah biatang biatung a chuahpi i mah a chuahpimi biatung cu nithum chung an ceih hnu ah an lungtling veve tiah theih a si. American ramleng vuanci John Kerry nih ni sarih chungah chemical hriamnam cu UN nawlngeitu sinah a chuahpi dih lai tiah a chim lioah Russia ramleng vuanci Sergei Lavrov cu Assad cozah lawng si loin Assad dohtu hriamtlai pawl zong nih chemical hriamnam kongkau ah rian an ngei ve tiah a chim. US ramleng vuanci John Kerry nih kum 2014 hlan ah Syria nih a ngeihmi chemical hriamnam sernak sehzung pawl le thilri vialte cu UN kut ah ap dih seh tiah biaro a chuahmi AP chirhchan in thawng kan theih. Hakha khuanu khuapa sianghleiruun hal ding in Rangoon ah an phan. Khuanu khuapa hruainak in Hakha Private University tuah i tim a si caah Dr. Hla Awng, Sia Siang Mang le Sia Jacob Thang hna cu cozah nawlpeknak hal ding in Rangoon ah an phan i September ni nga ah khan a herhmi documents le nawlhalnak ca zong President Ting Sing sinah an chiah dih cang tiin Sia Siang Mang sinin thawng theih a si. Cozah nih nawl a pek hna lai maw ti cu theih a si rih lo. Mah private university hi Hakha khuanu khuapa committee hruainak in tuah i timhmi a si i kumkhat ca budget hi Kawlram phaisa in ting thong thum in sui cia a si. Cucaah a herhmi phaisa hi ramdang um Laimi kip le ramchung um Laimi sin in bawmh hal a si te lai. Cozah lei bal cu bawmh hal kan i tim lem lo nain an kan bawmh si ahcun kan i lawm ko lai tiah Sia Siang Mang nih a chim chap. Building Foundation cu tu thla in hrambunh thok i timh a si i December kum 2024 in cacawn hi ot khawh ding siseh tiin saduhthahnak an ngei. Mah university ah hin department panga English, Mathematics, Geography, History, Business Management in thok a si lai i a dang department zong kum khat hnu kum khat in chapchih lengmang a si te lai. Cachimhnak le campus chung hman dingmi holh cu Mirang holh English a si lai i cachimhtu professor ah ramdang zong lak a si hlei ah ramchung master a dih ciami cathiam hna lak an si te lai. Atu Hakha Private University tuahnak kong he pehtlai in Dr. Lian Hmung Sakhong zong nih mah university tuah kan i timhmi hi lawmh a um tuk hringhran. Miphun kilvengtu a si te lai. Hakha holh cawnnak hna a um chih sehlaw a ṭha tuk hnga tiah seminar a tuah lio ah amah saduhthah a phuan ve tiah Hakha Post chirhchan in thawng kan theih. Thantlang sianguk rian in an phuah. Pi Mai Chim Dik hi Mindat peng Ro Middle School in Thantlang High School ah a rian kaihmi a si i Director General Tim Nio Ci nih rian phuahnak cakuat Minthu ah a si vemi nih rian phuah a sinak a ruang cu a thiamnak ngeihmi a tlin lo ruangah a si tiah a chim. Asinain Pi Mai Chim Dik hi rian phuah a tonnak hi Natala sianginn kong he pehtlai in a si lai tiah a zumh. Pi Thim Dik nih The Chinland Post sinah a chim i Ro Middle School i siangngakchia dihlak min cazin Buddhist phungki nih a hal. Siangngakchia dihlak kha Narala sianginn ah kaiter dih dingin phungki nih nawl a pek. Nain cuticun ka tuah lonak kong a chim. Cuti a ka fial lio ahcun Mindat khua in Ro khuate ka kal lio lampi i ka um lio a si i ka tuah kho lai lo tiin ka leh tiah a chim. Hnu ah phungki nih mi pakhat a run fial i Ro sianginn i ngakchia vialte Nadala sianginn ah vun kua viar hna seh tiah a rak phorh. Narala sianginn phungki ah cacawngmi siangngakchia hei si hna sehlaw ka kuat hna hnga. Narala sianginn i cacawng lio siangngakchia le an nu le pa min cazin ka pe hmasa u tiah Pi Thim Dik nih a leh hna. Siangngakchia nih an dihlak in Khrihfa an si i nan sianginn i kaiter awk ka ruahpiak kho hna lo tiah a leh hna. Pi Thim Dik hi pastor innchungnu a si. Pu Ning Nai, Chin Minister of Development Affairs le Major Aung Swe U, Deputy Director of State Education Department in sianguk thimnak cungah Narala cachimtu pawl nih puhnak an umter i dohletnak an tuah. Thim dik hi Narala sianginn i a kaimi siangngakchia fung in a tutu hna ah aa tel tiah sual an phawt. Asinain a siangngakchia nih voikhat hmanh a kan tu bal lo tiah an ti. Sianguk thim dik hi July ni 9 kum 2023 ni thla khan in Thantlang High School sianguk ah rian kaihnak ca cunglei nawlngeitu nih an rak kuat ni a si tiah GCN cherhchan in thawng kan theih. Kenya ah dinti hman awk an hmuh. Africa chung um Kenya ram ti a har i a rocarnak ram ah vawlei tang in a kalmi ti an hmuh. Cu ti cu an hmuhnak pawngkam Kenya chaklei region caah cun kum 70 hrawng a daih hna lai tiah nawlngeitu nih a chim. Nikum khan scientist pawl nih sterilized le radar hmang in an zoh i ti thahri a rak um ti an theih. Ti thahri an hmuhnak hmun ah hnih ah a si i pakhat cu a linh cemnak ram Nambia ah a si i a dang pakhat cu Kenya ram tikhur Kanara ah a si. A linh cemnak le a rocarnak bik hmun a si. An hmuhmi ti cu a hmanzia an thiam ahcun zeitik hmanh ah a dih ti lai lo tiah zumhnak an ngei. Ti a har tuknak ram i tidin cawk lo an hmuhmi nih hin an ram tam tuk a ṭhanchoter lai tiah an chimmi BBC cherhchan in thawng kan theih. Galaxy Gear theihternak an tuah. Samsung company nih Apple zuamcawhnak dingah kutkhih suimilam Galaxy Gear tiah auhmi cu German Berlin khua IT lei fimthiamnak hmuhsak hmun ah mipi theihternak an tuah tiah thawng kan theih. Mah Galaxy Gear kutkhih suimilam cu Android OS in monghmi a si i a dang Android OS a hmangmi he sync tuah khawh a si lai tiah theih a si. Samsung CEO nih atu kan chan cu IT fimthiamnak he zeipaoh a pehtlaih dih cang caah atu kan suimilam sermi zong hi IT lei fashion bantuk a si lai tiah a chim. Cun nihin kan vawlei IT lei na tonmi harnak zong mah Samsung Galaxy Gear nih an bawmh khawh lai ti zong kan zumh tiah a chimmi Techland chirhchan in thawng kan theih. Afghanistan Herat US palai zung Taliban nih an den. Afghanistan nitlaklei ah a ummi American palai zung pakhat cu Taliban misual ralhrang nih an den i Afghanistan minung pahnih nunnak a liam tiah theih a si. American nih an chimnak ah mah an den lai ahhin zung rianṭuanmi pawl cu a pawngkam ah him tein kan chiah khawh dih hna nain zung a cawngmi palek pahnih le a bawmtu pakhat cun misual ralhrang pali an hmun ah an thi colh tiah thawng an thanh. American mipi Taliban misual ralhrang nih an den kum 12 tlinnak camtuak hman ding an i timhtuah lio ah atu bantuk thil hi an ton ṭhan. American ralkap cu kum 2014 Afghanistan ram in chuah ding an i timh cang zongah Taliban ralhrang pawl nih cun den peng hi an i tim rih ko tiah theih a si. Atu an dennak hmunhma hi Herat timi khua pakhat five star hotel chungah an onmi US palai zung a si i misual kut in den khawh cu a fawi lo tiah zung rianṭuan pawl nih an chimmi Reuters cherhchan in thawng kan theih. Kesang sehzung an on ṭhan lai. North Korea le South Korea nih ram hnih komh in an rak ngeihmi sehzung kesang cu on ṭhan ding in hnatlaknak an ngei. Kap hnih lei i i hmuhthiam lo ruangah April ah khan an rak khar i an rak khar hlan ah hin South Korea company 120 hrawng umnak complex ah North Korea rianṭuantu 50,000 leng an rak si. Hi sehzung on ding cu kan hnu thla in lungtlin a si cang nain zeitik thawk ding si cu an chim kho rih lo. Nain September ni 16 test nak in kan thawk lai tiah an chimmi CNN cherhchan in thawng kan theih. Mualkang Chinmi innkhar piak an tongmi hna Mizoram cozah nih an on ṭhan cang hna. August ni 30 kum 2023 ah khan Mualkang khua ah khuasami Chinmi innhra cu Mualkang JAC nih ramdang mi an si tiin Saihrang palek an tlaihmi hna cu biaceihnak zung ah an aamahkhan in an chuahter ṭhan hna. An innchung thilri cu inntual ah an chuahpiak hna i an kutka an hrenhpiak hna. Hi inn kharpiak ding ah hin Mualkang khua JAC minung 70 renglo Mualkang ah an kal i an kharpiak hna hi a si. Mah inn kharpiaknak a tongmi hna cu biakinn ah an riak hna i inntual ah rawl an ei hna. September ni 5 ah khan Collapse biaceihtu nih Mualkang khuami inn kharpiak a tongmi hna cu zung ah an kong an ceih lio a si caah an inn onpiak dih ding nawl a chuah. An nilinak ah inn kharpiakmi vialte cu onpiak ṭhan dih an si. Mualkang khua ah hin Chinmi inn 30 renglo an um i a temdeuh cu India voter ID a ngeimi an si tiah thawng kan theih. Unau kan si. Mizo Student Union hruainak in Mizoram khualipi Aizawl ah September zing 13 kum 2023 ah unau kan si. Ram nih ri a nei nain phun nih ri a ngei lo tiah tlangtar in lamzawhnak an ngei. Hi lamzawhnak cu Chamari veng ah an thawk i tennis court tiang zawh a si i tennis court ah tonnak le thazaang pek forhfialnak an ngei hna. Lamzawhnak a ruang bik cu ṭhangthar mino hna nih miphun duhdawtnak an ngeih nakhnga zohhnatlak phunphun unau kan si theih pengnak ding le miphun dang nupi pasal ngeih a ṭhat lonak cawnpiaknak ding pawl an si. Mizo Student Union cu ruahnak kaupi ngei i zohhnatlak paohpaoh Mizoram ummi lawng si loin khoika ummi paoh unau kan si ti a pommi an si. Mizoram ah nawlngeihnak sang ngai a ngeimi YMA Young Mizo Association an rianṭuan dan le an cawlcangh dan te pawl hna zong MSU nih a lungtling lomi a tam ngai. Saikhumphai khua harnak an tonnak kong le biatak tein bawmhchanhnak lam a kawltu le ralṭha tein miphun a dirkamhmi an si. Atu lio MSU president hi Zoding Puya a si tiah thawng kan theih. Chin nu nih Thailand karate cerhnak ah pahnihnak a ngah. September ni 8 ni 9 kum 2023 Bangkok, Thailand i tuahmi Thailand Open Karate Cup ah Myanmar aiawh in Chin nungak Mai Zung Len Cer nih pahnihnak a ngah. Final ah inntek Thailand nih a tei i Mai Zung Len cu pahnihnak a ngah. Mai Zung Len Cer cu a hmasa bik ramleng ah aa zuamnak ah kalmi a si. Mai Zung Len Cer cu a ra lai dingmi ram Burma i SEA Game zong ah rampi aiawh in aa zuam ding a si fawn. Mai Zung Len Cer cu karate pu Saya Dun Hre Dun i a fanu hniang bik a si. America le Asia raltuk an cawngṭi. Indonesia, America, Russia, China, South Korea, Japan, Australia, New Zealand, India le Asia ram pawl cu raltuk an cawngṭi hna tiah thawng an theih. Mah raltuk cawnnak ah hin a bik in an i timhmi cu Asia ram chungah Muslim ralhrang pawl le rili chung misual ralhrang pawl kut in zeitindah kan kan kamh khawh hna lai timi a bik in an cawng tiah theih a si. Mah raltuk cawnnak ah a ramkil in aa telmi ralkap 874 an si hna i ninga chung zeitindah misual ralhrang nih a kan den tikah ruang tein kan lehrulh khawh hna lai timi kha an bik in an cawng tiah theih a si. Vawleicung Muslim tambiknak Indonesia ah Muslim ralhrang kut in kum 2002 Bali tikulh ah minung nunnak tam tuk a liam ruangah atu bantuk in Indonesia thengte ah an cawnnak hi a si tiah Jakarta Post chirhchan in thawng kan theih. Hi vial hi zarhkhat chung kan khawmh khawhmi thawngpang hna cu an si. CCN a kan zoh a kan leng thazaang a kan petu nan zapi te cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian tu nih nan umkalnak cio ah thluachuah pe ko hna seh. Hmailei caan zongah a kan leng ding le thazaang a kan pe ding kan sawm ṭhan hna.